Riwayat daripada Hasan Basri, Imam Al-Hasan Al-Basri, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabdanya, "Maukah aku khabarkan kamu dengan yang terlebih hajat manusia mencuri sembahyang mereka itu?" "Siapa, ya Rasulullah?" Sabdanya, "Yaitu yang mencuri daripada sembahyang sembah mereka itu, dan betapa mencuri daripada sembahyang?" Sabdanya, "Yang tiada mentamamkan daripada rukuknya dan sujudnya." Jadi, lam saboh riwayat daripada Imam Hasan Al-Basri, ulama sufi yang luar biasa, yang udeb sezaman dengan Rabi'ah Al-Adawiyah, wanita yang pertama yang diangkat derajat oleh Allah menjadi sufiyullah, luar biasa alimnya. Jadi, peue neupeugah lé Imam Hasan Al-Basri? Neupeugah oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak sahabat, "Maukah," nyan lam bahasa Aceh, "Wahai sahabat, peue jeuet lôn peuturi bak gata sidroe pencuri nyang na dalam sembahyang? Peue jeuet lôn peuturi bak gata pancuri dalam sembahyang?" Biasa dia pencuri dalam hawa leumo. Ternyata lam sembahyang juga na pencuri. Maka lé Nabi nyoe keuneuk peugah, "Wahai sahabat, peue jeuet lôn peuturi bak gata nyang teuh pencuri nyang na dalam sembahyang?" Neukheun lé sahabat, "Teuma nyang teuh, ya Rasulullah, pancuri lam seumayang?" "Na pancuri lam seumayang, ya Rasulullah, na." Teuh pancuri nyan, itulah mereka-mereka secara umum tapeugah meunoe, ureuëng nyang bagah-bagah seumayang keuh nyan pancuri. Ureuëng nyang bagah-bagah seumayang, gohlom troh bak rukuk, api sum, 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 ka lé beudôh. Rabbana lakal, lakal ka teudeungoe ka lom, Allahu Akbar bak rukuk, sum, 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 ka Rabbighfirli. Jadi ureuëng nyang bukon nyang bagah-bagah lah tapeugah lam seumayang, apalagi han sempurna rukun. Gohlom gét meupah bak rukuk ka beudôh, gohlom gét pah bak sujud ka beudôh. Itulah pancuri nyang na dalam sembahyang. Maka paling kureueng, ya lhée goe, bék sampai tiga that. Geutanyoe meunoe alah nyan kon sunat, adak hana tabaca pun hana peue-peue. Teuma nyoe ka kubaca hari tiga, kon ka meumada. Geutanyoe meunyoe bak seumayang ka jeuet meunan, ci sigoe-goe meuseubak bu. Kana nyang pat gulée, kuah, adak hana eungkot meudeh kon jeuet. Beuna eungkot, kana eungkot, hana sambai, hana terasi meuseu, meudeh kon ka jeuet. Hana dia meunyoe bak makanan han jeuet, meunyoe bak seumayang ka jeuet. Maka pancuri dalam seumayang geupeugah itulah mereka-mereka yang tidak menyempurnakan, yaitu rukuk dan sujud. Intinya, ureuëng nyang bagah-bagah that seumayang. Maka sembahyang lé geutanyoe dengan cara paling kureueng lagée geuajarkan di dalam peurukunan, bak peurukunan. Paling kureueng nyang keu lagée nyan, ka hana meulek that pun bék tajam that. Biasa. Dan bék sampai treb that dengan cara wéh-wéh, nyan pun bahaya. Peue sabab seumayang treb that-that? Karena timbul perasaan wéh-wéh. Maka wéh-wéh nyan Nabi pun neusampaikan itu datangnya daripada syaitan. Dan ureuëng nyang wéh-wéh, peugah oleh ulama, sampai ék cicak, ék cicak, hana najih. Bagi ureuëng nyang ka idong peunyakét wéh-wéh, artinya nyang ban geupeuringan. Bék sampai deungon gara-gara bék ôk na najih nyan lé geutanyoe teupancok-pancok deungon najih nyan. Bila geutanyoe ureuëng nyang wéh-wéh. Adapun tanyoe ureuëng nyang normal, tetap yang namanya najih tetap najih. Walaupun beuôk, seulama nyan gohlom najih nyang geupeumeu'ah, teutap nyan najih. Bila geutanyoe ureuëng nyang normal. Ya, arti jih keuneuk peugah peue atra, ureuëng nyang ka iduek sifat wéh-weueh nyan bahaya. Dan Nabi pun neusampaikan, neupeutuk-tuk meunyoe lam bahasa Aceh bak para sahabat. Pun neupeutuk-tuk, neupeuingat bahwa wéh-weueh nyan adalah tipu daya syaitan. Maka, lé geutanyoe peubuetlah secara sempurna, namun juga bék peubrat-brat droe. Bék peubrat-brat droe. Ya, meunan. Meubak manoe junub pun, manoe hadas rayeuk. Manoe hadas rayeuk ubé geutanyoe teupeue. Peue beuyakin bulut seuluruh badan, peue ét sekadar zan mantong untuk kabéh bulut badan ka jeuet, nyang teuh. Peue beuyakin, peue ét zan. Hah? Peue beuyakin bang buet teuh babéh bulut badan teuh? Hah? Cikalon lom, bék sang-sang teuk salah lom peugah. Arti jih keuneuk peugah bahwa geutanyoe geutuntut dalam agama memang beusempurna. Namun juga bék peubrat-brat droe di dalam agama. Nyang meunan. Jadi, pancuri dalam sembahyang itulah mereka-mereka yang peutajam-tajam sembahyang, apalagi tidak menyempurnakan rukun. Dan daripada Salman Al-Farisi radhiyallahu anh, sembahyang itu sukatan yang sempurna. Barang siapa mengurangkan dia, dikurangkan pula. Dikurangkan pula. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'atu iza shallat khamsaha wa zakat malaha wa shamat syahraha wa hajjat baita rabbaha wa ata'at," peue? "Ba'laha wa ahsanat farjaha dakhalal jannah." Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula perempuan apabila sembahyang ia akan sembahyang yang lima waktu, dan memberi zakat ia akan hartanya, dan puasa ia akan bulannya, yakni Ramadan, dan haji ia akan rumah Tuhannya, dan taat ia akan suaminya, dan memelihara ia akan farjinya daripada kejahatan, niscaya masuk ia akan syurga Tuhannya. Geutanyoe ureueng inong, untuk tamong syurga, peubuet nyoe, padub peukara geupeugah apa? Tanyoe ureueng inong, ureueng agam hana geupeugah. Ureueng inong untuk tamong syurga, teuh, geupeugah lé Nabi. Nyang peurtama, seumbahyang limong watée. Na seumbahyang? Nah, ka saboh watée. Ka saboh jalan untuk tamong syurga. Nyang keudua, boh zakeuet. Na boh zakeuet? Nah, hana teubayang teuh keu koh ceumeulheueng, koh tateueng, koh teumula, nyoe sang tuha tabeugét nyan ilée. Hana meunan? Hana. Insya Allah, ka dua boh jalan untuk tamong syurga. Nyang keulhée puasa, insya Allah. Tanyoe mandum na puasa. Nyang keulimong, haji bila na mampu. Meunyoe hana mampu, hana geutuntut. Sama dengan mantong na rauh untuk tamong syurga. Kemudian, taat kepada suami. Taat kepada suami. Nyan roh. Roh di dalam jalan untuk peumudah tamong syeuruga. Kiban cara teungku keuneuk taat keupada suami hana lakoe keu ilôn? Meuteue, hai ka hana suami kiban keuneuk taat. Artinya geutanyoe nyang ka beusuami, nyan suami nyan jeuet keu sibagai jalan, jeuet keu sibagai seubab untuk tamong syeuruga. Maka kiban cara teungku mita suami. Geutanyoe nyang hana istri, mita istri. Pakon? Karena nyan jeuet keu sibagai ladang, jeuet keu sibagai seubab untuk beuramal bila gét bak tapuah, tacah, meunyoe lam bahasa Aceh. Rauh kana, teuma tateuncah ngon sagai. Teuma meunyoe jalan untuk tamong syeuruga deungon seubab meukawen kana, tapi bak pih mi adum umpama. Ka keuh han leupah teuh. Kiban cit jalan beupah, beumulus, beumangat bak tajak, bék lheueh meukawen, ka keuh lagée aneuk manok geutanyoe. Ka, sama dengan bunoe taat kepada suami, ridha suami kepada istri menjadi sebab untuk tamong syurga. Dan yang terakhir, memelihara farji. Ya, ya. Pelihara kemaluan. Kiban cara pelihara kemaluan, peue pakai luweue beucukôp pah-pah. Hai meunoe nyang geupeugah geuyue pelihara kemaluan. Nyoe luweue beumeuhai-meuhai, sang meunan muphom. Jita le tasôk ngon ata ubeuet, thok lom ata rayeuk ateueh nyan, thok lom androk, pinggang jakrong lom. Nyoe ka aman. Peue meunan muphom jih? Keu kiban cit makna pelihara farji? Hah? Lala farji jeuet takheun nyoe lam bahasa tanyoe Aceh, jaga droe. Peue jaga? Jaga droe. Nyang keu nyan, jaga droe. Meunyoe lam bahasa Arab, jaga farji. Pakon? Karena nyan sebab untuk timbul malapetaka. Nyang keu inan. Maka lam bahasa Arab yue jaga nyan. Muphom jih nyan lam bahasa Aceh jaga droe. Ék tapeubuet nyan lé geutanyoe ureueng inong, insya Allah. Insya Allah. Tanyoe akan tamong syurga. Ék tapeucok ridha suami, paleng rayeuk nilai pahala untuk tamong syurga. Hah? Kiban? Maka jih nyang geupeugah payah. Kaya meunyoe atra mangat hana gak tuléh inoe. Tamong syeuruga nyan buet, bukon buet nyang cukup rayeuk. Geubi tanyoe tamong syeuruga, nyoe jalan. Teuma ék mudah-mudah ureueng peubuet jalan nyan, nyang keu nyan payah. Ék tapeubuet balasan beda. Teuma bak geutanyoe teuntèe meunan lah bayangan nyoe, ilakoe droe, kumoe droe keuh hamé ngieng. Meunan cit lé suami, han ék droe kuat taat keu peurumoh, han ék kuat bi beulanja keu peurumoh, han ék kuat peukhém peurumoh geutanyoe. Pakon? Ijih pih han item peukhém lôn. Nyan kan peurasaan geutanyoe. Kiban? Hai desya, keu teutap desya. Nyoe nyang keuneuk peugah inoe, untuk tacok ridha daripada suami atau untuk tacok ridha daripada istri, atra nyan payah. Bila ék tapeubuet cit nyang keu nyoe nyang neupeugah bunoe oleh Nabi akan neupeutamong dalam syurga. Meunyoe aman udeb sabe, meuseue dipeugah, aman sabe udeb geutanyoe. Kira-kira ék berkembang cara seumiké tanyoe? Han. Pakon Allah neubri ujian di dalam dunia, teungoh mangat tajak u blang, ka ék ie dayah. Hanya contoh. Ha? Ureueng-ureueng nyang além teungoh mangat geuseumeubeuet, mangat geumeuratéb, ka mupok aki, ka patah aki. Peu kheueh Allah nyan hana sayang keupada ureuëng malém nyan? Allah kan teupeue uma nyoe teungoh meuratéb, teungoh teumeubeuet, tapeupanyang umu, tapeuseuhat badan. Nyan kon pikeran geutanyoe. Tapi Allah kon meunan. Dikala Allah ka cinta keupada sidroe hamba, justru cara cinta Allah neubi ujian. Beda deungon cinta geutanyoe. Cinta tanyoe keupada seorang wanita, cinta tanyoe keupada aneuëk teuh, peue teubi? Itangen. Itangen teubi. Péng beumangat 'oh watée beulanja, beureukoh 5 ribée, tajok 10 ribée, tanda sayang. Tapi Allah sayang keupada geutanyoe kon deungon cara geubi lagée nyan. Peue cit geubi? Ujian. Maka dikala lam udeb nyoe sabe dalam keuadaan musibah geutanyoe, sabe dalam keuadaan cit morak-marit bak taudeb, nyan dua boh. Peue dua boh? Adakala Allah sayang keupada geutanyoe, adakala Allah murka keupada geutanyoe, dua macam sagai. Pat tateupeue teuma Teungku meunyoe Allah sayang, takalon posisi geutanyoe kiban. Posisi geutanyoe ka na tapeubuet ibadah, gét deungon keuluwarga, tajak u blang tamita nyang haleue, ék cit idaya umpama jih. Gét buet teuh, tapi neubi cit atra musibah lagée nyan, nyan tanda Allah sayang pada geutanyoe. Nyang keudua, bila Allah murka keupada geutanyoe teungoh tapeubuet, peue kheun di dalam dunia nyoe teungoh tapeubuet segala sesuatu nyang jeuet keu datang murkanya Allah. Hana ibadah, tajak hong galak geubi padé, hana teuingat teuh pih keu zakeuet. Ha, dan sebagainya lah. Meugeubi teuk banjir contoh, berarti nyan tanda Allah murka kepada geutanyoe. Dua macam sagai. Adakala Allah geuuji, adakala Allah neupeutreun murka ataupun azab. Dua macam. Maka tatanda bila Allah sayang kepada geutanyoe, gét tapeubuet brok nyang tateurimong, meunan lah kira-kira lam bahasa geutanyoe. Padahai cukup gét buet teuh, tapi musibah cit. Nyan berarti Allah ka geuuji geutanyoe, "Wahai hamba Lôn, gata ka rhoh dalam rahmat Lôn. Wahai hamba Lôn, gata ka rhoh dalam kasih sayang Lôn. Lôn bi biôk cobaan, peue na beutôi-beutôi gata sayang keu Lôn?" Nyan meunan lah lam bahasa Aceh. Adak geutanyoe phon beuseue aneuëk teuh item jak u blang. Cukôp seumeudeh aneuëk lôn. Ka timoh saboh keupeurcayaan keupada aneuëk teuh. Teuma kiban cara taneuk buktikan jih beutôi-beutôi sayang teuh? Kiban cara taneuk buktikan? Maka tabilah biôk ujian. Toh contoh, hai aneuëk, uroe nyoe bék tajak u blang. Ilok sukon ipat ipeugét sayembara. Meunan lah ipeugah. Ipeugét pukon teupat puta filem cukôp lagak, cukôp mantap. Ha, nabi-nabi laén mandum ijak. Padahai tujuan nyoe dan kalon dubna tingkat jih taat keupada geutanyoe. Meunyoe ijaweueb lé aneuëk nyan, "Wahai ayah, adak ipeubuet phon ilok sukon nyang jeuet keu galak lôn, tapi bila uroe nyoe hana lôn peuseunang até droeneuh, bila uroe nyoe hana lôn jak bak buet nyang droeneuh yue nyan, maka lôn kon aneuëk droeneuh." Nyan keuh nyan baru bukti bahwa aneuëk nyan beutôi-beutôi taat keupada geutanyoe. Tapi bila ban tabi ujian, isôk bajée nyang barô, tumbôh ulôn sukon ijak, nyan hana lewat ujian berarti. Maka tanda tanyoe sukses, tanda geutanyoe ka ék pangkat meulalui lewat ujian. Meunyoe hana lewat ujian, duek bak SD thot-thot inan. Jadi meunan lah kira-kira. Jadi mudah-mudahan meunyoe bak tapeugah kadang syiek mangat. Ulôn tuan sibagai ureuëng nyang peugah, keu mangat iteubiet. Peu kheueh ék tapeubuet lagée nyan, gohlom teuntée. Maka antara ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe, teubeutôi jih sama. Sama peue? Sama dalam pandangan Allah. Deungon lôn seumeubeuet nyoe, peue ka teuntée lôn leubeh rayeuk daripada ureuëng deungoe? Hana. Jamaah, teungku-teungku, umi-umi nyang ka neuduek neudeungoe, peue meuhi sang peubuet droe ngon lôn? Ha. Nyoe keuh nyoe nyang keuneuk peugah, geunilai oleh Allah daripada hati, kualitas geutanyoe. Ureuëng seumeubeuet, ngon ureuëng beuet sama-sama dalam meurunoe. Sama. Jadi, bék na teubayang teuk ureuëng beuet nyan ka pasti gobnyan nyan tingkat ateueh gobnyan nyan. Tanyoe ureuëng deungoe nyoe tingkat yuem. Hana di dalam meurunoe iéleumé Allah. Sama. Sama-sama dalam meurunoe. Jadi, hana nyang leubeh, hana nyang kureueng. Tujuan geutanyoe sama. Maka mudah-mudahan geutanyoe nyang ka taduek siat nibak malam nyoe Allah neubi pahala. Mudah-mudahan bék sia-sia amal nyang ka tapeubuet inoe di alam dunia, walaupun kadang dit. Mudah-mudahan hanya mampu tameuharab, hanya mampu tameulakée bak Allah. Mudah-mudahan syedara geutanyoe beuramé, beuneubi lé Allah bukon keutukan até untuk geutem lah jak peungon-peungon geutanyoe. Mudah-mudahan. Wallahu a'lam bishawab. Sigoe teuk lôn lakée meu'ah, pat na kadang-kadang nyang jeuet keu teupeh peurasaan atau salah dalam penyampaian, mandum nyan ulôn tuan lakée meu'ah. Mudah-mudahan bila na nyang keuliru atau bak teungku-teungku deungoe that kon lagée nyan, nyoe mandum-mandum tatanyong bak gurée-gurée nyang leubeh daripada geutanyoe. Wallahu a'lam bishawab. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب صلى الله وسلم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين يا الله.